Club Junta, building better Ngati Africa. pa dziko lapansi kuli dziko limene anthu ake ndi wovutika koopsa, mavuto azaoneni, ndiye ndi dziko la Malawi. Koma chodabwisa nchonena kuti ngakhale anthu a mdzikomo ndi wovutika kwambiri, koma ifeyo timayang'anira mavuto akuchitika, timayang'anira atsogoleri athu akupanga zinthu zopusa. Mwachidule tinene kuti ngati kuli dziko limene lili ndi anthu opepera amene amangolirira m'mimba, kumalirira kuchipinda, kumaona atsogoleri akupanga zopusa ndikumaasiyirira, yeti ndalama zimene akuwonongazo ndi zathu za ifeyo, ndiye ndi dziko la Malawi. Dziko la Malawi ndi dziko lomvetsa chisoni kwambiri, lili ndi anthu ombwambwana. Ifeyo tonse muno Malawi, makamaka ife anthu osauka, ndi ife anthu opepera kwambiri, chifukwa izi akupanga atsogoleri athuzi, zopusazi akupanga chifukwa ifeyo timawasekerera. Amalawi tinabadwa anthu amantha kwambiri amene timaopa unyolo. Tikamanena kuti kuopatu unyolo, tikuphatikizapo ndi anthu omwe a opposition, chifukwa ngati kuliso akhwangwala ena amene ndi amantha, amaopa kukakhala kusero kuja ngakhale olo 30 minutes, ndiye ndi andale, makamaka a opposition. Ngati kuli anthu amene amadwala ma BP akapita ku ndende, ndiye ndi andale. Ndipo ndizomvetsa chisoni kunena kuti ngakhale opposition yathu ikusiyirira mediocrity ikuchitika at their watch. Tikunena pano pa, abale anga, ndikufuna ndikuwuzeni, despite ma challenges amene akukumana ndi dziko la Malawi, be it mankhwala kuzipatala, ana onyenchera, nutrition akusowa, ngakhale mkaka, ngakhale woyang'anira anawo kuchipatalako amatengedwa ngati agalu, alibe risk allowance, alibe china chilichonse chowathandizira, amangoyang'anidwa akalemba makalata awo opita kuboma kuti athandizidwe. Anthu amene wasasamalidwa, koma kuchipatala kuja kuli ana onyenchera amene amabadwa masiku osakwana, amayenera kuti every 2 hours, every one hour azimwa mkaka, koma mkaka ujawo kulibe. Ndipo manesi amene amayang'anira ana amene wawa amatenga ndalama zawo ndikukagula mikaka, kapena iyayi, ma well wishers kubweresa mkaka kumamwesa ana amenewa. Chikhalire nicho mbuzi za ndale zikunyamula anthu ma thousands, ma thousand, kupita nawo ku America. Abale anga, ndafuna ndikuwuzeni, ngati kuli dziko limene ndilodula kaya chakudya, malo ogona, zovala, ndiye ndi dziko la America. Koma dziko la akapwecheche ngati ifeyo, dziko la Malawi, likukwanisa kunyamula anthu, ma millions a anthu, ulendo nawo kumakapasa mwina aliyense 50 miliyoni, 30 miliyoni pa siku, anthu amene wakhalako 21 days kumeneko. Tikunena panopa, parliament ikusekera mawa. Ikasekera mawa parliament, ndege zabukidwa kale, ndipo information yachoka ku Kamuzu International Airport kunena kuti ma MP, ma ministers, mafumu ndi anthu ena osadziwika bwino akunyamuka Sande. Ndipo Sande ndege imene iti inyamukeyo itangoti yagwa, muziwe kuti kumalawi kuno kukhala maliro woopsa. Anthu mukawafufuza mupeza kuti onsewo akupita kuunga, ayitanidwa ndi Chakwera. Ndipo ifedi ndi anthu opepera kwambiri, chifukwa tikunena pano ngakhale ana asukulu ku Phalombe akubwezedwa chifukwa cha 5000, ati ndalama ya chitukuko. Ana akubwezedwa chifukwa ati cha 2000, ati ndalama ya chitukuko. Maziphunzitsi amene anapita ku college ndikukakhalako zaka zaka ndikutengako certificate ya uphunzitsi, lero akuwuzidwa kunena kuti ngati iwo sakhala ndi license yophunzitsira, anthu amene wa ntchito yawo yathapo. Ziko limene likungozuza anthu, ziko limene likanagula chimanga ndikuchichita subsidy kuti anthu azigula chimangacho pa mtengo wosikisisa kwambiri, mwina thumba lija kulika pa 20,000, thumba lija kulika pa 10,000, pa 15,000, kuti munthu wakumuzi akagule. Koma iwowo ayi, akutenga ndalama zija ulendo nazo ku unga, akutenga chimanga chija ndikuyamba kumagawa kuti anthu azikhala anthu opemphapempha. Kodi mukampasa olo munthu one bag ya chimanga, adya masiku angati? Chimanga chonso ati chotemerana, one bag yo azilandira mabanja 4. Kodi mabanja 4 akagawana chimanga thumba la 50 kilogramu, adya kangati? Ife Amalawi ndi anthu omvesa chisoni kwambiri, timangolirira m'mimba. Mmenene ndikuziwira, akanakhala mayiko ena tikunena panopa, ndiye kuti amene ujayo sakanabweranso ndi mkazi ache ndi abale ache wonse, sakanabweranso kuno, kukanakhala mademo opsa. Ine ndaziwa pa imfa ya Chilima ndi anzache ajawo amene anamwalira ku Chikangawa, kunena kuti ife dziko la Malawi ndi dziko lomvesa chisoni. Ifeyo tikanakhala kuti dziko lathu limapanga zenizeni, opposition yathu imapanga zenizeni, kuimfa imene jayo ya anthu amene wawa ikanakhala phunziro kwa fiti, kwa zisilu zonse zimene zimatenga dziko lino la Malawi ngati lawo. Kukanakhala mademo kuchokera ku opposition, kukanakhala mademo Amalawi tonse, makamaka apapa lipoti latulukapa, lipoti lonamali, kukanakhala mademo, anthu amenewa achoke, azipita mmakwawo. Kukanakhala zinthu zoopsa kwambiri. Koma Amalawi chimene amaziwa ndiye ndikukangokambirana pa Facebook, kukambirana pa WhatsApp, kapena akamakhala m'magulu mwawo kumacheza kuti, "Koma abale, zimene zili sizinayende bwino. Iyi anthu ajatu akuoneka ngati anapangidwa chiwembu. Iyi komatu abale, zinthu zachezi." Ndi mmene Mmalawi alili. Anthu akuzunzika koopsa muno Mmalawi. Zoona iwe Chakwera ungatenge ndithu ma trillions kutenga kuti uzikapereka kwa anthu ku America kuti anthu akutame kuti iweyo ndiwe mtsogoleri wabwino, mmene anthu akuzunzikira? Wachoka kupita ku China, kuchoka ku China utabwerako kupita kuja kumatchedwa kuchani, ku Chikwawa, ulibe mtima wakuti ukangoyendera anthu amene akudya chiteze. Nthawi yomweyonso ukunyamuka ndi anthu ako uyo baba, ulendo ku America kuti uzikanjoya. Koma ife Amalawi tilipe, tilipe. Taonani awa a opposition atangoyima mparliament ndikuwukira kuti mafuta asakwere, bomatu lapanidwa ndi chisekotu. Mafuta zaavuta. Tikunena pano mafuta muno Mmalawi akuvuta chifukwa chokuti akulephera kuwakweza. Atangoti atuluke ukoko Professor Peter Mutharika, atati atuluke ukoko Atupere Muluzi, atati atuluke a Ford, kutuluka atsogoleri a UTM tonse kupita pa nsewu, Amalawi ndikutijoyina kuti amene sitikumufuna, zingakhale bwa? Koma onsewo mwayang'ana, onsewo makawazi onse akuopa kumangidwa, yeti Amalawi akuzunzika kopsa. Mmalawi munomo anthu akuzunzika kuti olo munthu upange business, olo opemphera amene kuti akapemphere, anyamule anthu ache palole kuti angopita nawo akapemphere, akumagwidwa ndi a traffic tu. Malole kuti anyamula anthu, kuchita kuona kuti alemba mitanda, anthu akupita kopemphera, koma apolisi amagwira malole amenewo. Kalekale ifeyo tinkapita, tikamapita koimba kwaya, a driver amapita ku polisi kukatenga chikalata. Lero zimene zinatha. Amene akumaloledwa kuti aziyenda pa nsewu pa malole ndi anthu andale a MCP, ndi amene akuloledwa kuti azinyamula anthu pakana muthera. Amalawi ife anatiloza ni ndani? Mtundu wathu wa ife ndi mtundu wa mtundu wanji? Ife ndi anthu olozedwa motani ifeyo, eh? Sindikuziwa kuti a opposition chimene mukupanga ndi chani panopa. Anzanu akutakatani, ndipo zasimikizika kunena kuti ngakhale a Electoral Commission aasimikizira a MCP kuti zisankho ziyenda choncho ndipo boma ndi lomweli. Ndi why are we wasting time ndikumapanga ma convention, mukuziwa kuti iniyo palibe chimene mungapange, ndikumanena kuti aye, tifuna tikasiriza ma convention tikambirane? Tione kuti tipanga bwanji, muone kuti mpanga bwanji. Inu simmaziwa kuti chisankho chimayendera kalenda. Pamene akulembesa NRB pa posachedwa pambano, anthu ayamba kulembesa anu za mukaundula kuti akavote. Nthawi imene azakhala anzanu asiya kulembesa za mavoti, ndiye mukamakakambirana, mukakambirana nthawi zanji? Ndizopwetekesa mtima kwa Amalawi. Amalawi amene akumayimba mafoni kumandiyimbira ineyo, akumayimba akulira kunena kuti, "Kodi a opposition wa ndi chani? Anzawo awawawa amapanga mademo awawa nthawi imeneyo kuli HRDC inamwalira kalekale, HRDC yo kalekale. Nthawi imeneyoyo kuli amalemu achilima, kuli amene iyi uyuyu Clint Eastwood. Clint Eastwood akufuna udindo, anthu amene amapanga mademo. Koma ifeyo tikuopa leroli, a opposition kuopa kumangidwa, ati ndinu ma president, mukufuna upresident. Kodi upresident umene mukufuna inu ndiuti, osamenyera anthu ufulu, kuwapangira anthu mademo? Chifukwa a real president is supposed to stand for the people. A real leader is supposed to stand for the poor people, for the underprivileged. But we are doing something opposite. And even donors, our development partners, should stop funding Malawi, because zaoneka kuti Malawi is a rich, one of the richest countries. You must know this, that we are spending too much taxpayers' money, swindling money in the name of politics, and yet we claim to be the poorest countries. We one of the poorest countries in the world. We go there begging, and the whole period, the 21 days that these people are going to stay in America, they will have time to go and beg. Yet what they are doing back home is the opposite. One of the poorest countries, but we are spending money like nobody's business. We want you people, I mean, we want you donors to know this, that Malawi is one of the poorest countries, but its leaders are not responsible. They are just spending money. Ndizomvetsa chisoni zimene zizi kwambiri. Ndizomvetsa chisoni mmene anthu akuvutikira munomo mMalawi pano. Pati kunena pano, ana amene amayimba mafoni daily kumanena kuti akufuna chithandizo cha kusukulu ndi ochuluka kwambiri. Lero liso mukamupanisha mwana wang'ono kunena kuti asapite ku primary school, ati abwerese ati ndalama ya chitukuko. Lero maziphunzitsi ena asanduka kukhala anthu oyipa chifukwa cha boma ili limene likuyendera. Even school fees imene yakwera kwambiri m'masukulu, ana osauka sangakwanise. Yet ya opposition muli vyende, ati kumadikira kuti atisirize ma convention ndiye tikakambirane. Akuluakulu, kunali bwino mukambirane kuti akuti musapange nawo zisankho izizi, chifukwa mukupanga zinthu zopwetekesa mtima. Anzanu akukuti akatani, ndiye tisazakumveni ndi mukuti nyasa, mukulira nyonyonyonyonyonyo, atibera, atibera. Zili zofuna pakali panopa, MCP yapanga ma tactics opsa, yayika zipani zochuluka ku Southern Region, zina ku Northern Region, ncholinga akhalepo okha pakati apo. Inu mwamva kwandani kuti chigawo cha pakati chino wina chowayambisa chipani? Ndiye ndafuna ndikuchenjezeni inu a UTM kunena kuti one of your friends, presidential candidate, pakali panopa akuchita recruit anthu, akupanga chothekera kuchita compile, kufirafira mafomu, akuyambisa chipani chake. Nzanu wa mu UTM akuyambisa chipani, ndipo chipanicho posachedwa pompano chichitidwa launch. Certificate akuwapasa wiki ya mawa ino, ndipo muona one of the presidential candidates wa mu UTM akuyambisa chipani chake. Iyi ndi part of the film yawo imene agwirizana ku MCP kunena kuti ku Southern Region kukhale zipani zambiri, akagawe mavoti, chifukwa chipani ndi chomwechi sakufuna kuti chichoke. Apanga kale zothekera kuti abere. Tinakuwuzani inu makape inu, musalole machini kuti machini amenewa akayesere, koma inu simunandimvere. Ndi nzanu wina ndi uyutu akuyambisa chipani chake, koma akuchokera mu UTM. Gule aliko, gule aliko, ali nyodo, aliko gule, mumuona. Malawi, Malawi ndi dziko lomvetsa chisoni kwambiri, chifukwa tikanakhala kuti ndife madolo. Uyu sakanabweranso amene iyi tikanayenera kumpanga mademo makamaka pa imfa ya anthu amenewa. Koma ife Amalawi ndi anthu omvetsa chisoni. Anzathu kumwalira ndithu kulizi, makandulo ajaso tikunena pano kulizi, palibe amene akukhala ngati Mmalawi muno mukhala ngati simunachitikenso imfa yoopsa imene tikufuna kuti atsogoleri atipase maansala. Ndi awo aolana atu, aolana ena amuzipani zosiyanasiyana atengedwanso a opposition secretly, ma MP atengedwa kumeneko kupita ku America. Ayi, zikoma kwambiri. The DC mwana Club Junta, woopsa kwambiri. Building Better Africa.